Iya, Pesalakan. Tepuk tangan dong buat Pesalakan. Yeay. Ih, mantap. Oh ya, Mi. Dia menggeledak pelawak, ayo. Iya. Cut, cut, cut. Wih, gesah lah sebenarnya. Lén semprot anus. Nah, nah, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Wih, jani masyuting TVRI nih. Onyang liak jegég-jegég di Pesalakan. Aduh, napi gatra niki semeton titiang ring Pesalakan, becik nggih? Nggih, kantun semangat. Semangat, luar biasa, terus terang, tumbén titiang traktor ayah niki Dalem Jagapati. Istilah prajurit. Nggih, luar biasa, Ratu. Inggih, daweg titiang ring pararakan Ratu titiang sareng sami. Lugrayang tiang aturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Mih, nuk di Swastiastu di Pesalakan. Om Swastiastu, jam 1 niki. Nggih, Ratu Betara, Ratu Sakti riki ring malinggih. Sira panjak Ida Betara sing Swastiastu tunas titiang malih jebos budal majalan angkuk-angkuk, Betara. Nggih, nak seken tiang tunas titiang, Bu, sekenan, Bu. Bu, mesti ape kan, Bu, eh? Wawanin malih pisan, Om Swastiastu. Wih, ibu-ibu majujuk mabakti gitu. Aduh, nggih, yang penting semangat nih. Ini baru pesu tiang bekedek, oke, ibu-ibu nika. Ada baju kuning tuh. Kak, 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 kak. Kak, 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 kak. Kéngkén, Bu, mabalap kedék, Bu, Bu. Ten napi, Bu, nggih. Ibu lama di Jakarta ya? Kayaknya mantan Menteri Jakarta deh. Menteri Kelautan alias ikan pausi. Ampura, Bu, ampura, Bu. Tiang ten ngorang Bu mokoh. Tapi gedé, nggih. Nggih, titiang matur, perkenalkan diri dumun, titiang niki pelawak dari Sayan Ubud, adan tiang I Wayan Oven Huka-Huka. Titiang kantun truna, mara ngelah panak besik. Nggih. Baik, Ibu semangat nih. Tiang tumbén ngayah riki ring Pesalakan, titiang niki ngaturang ayah secara ikhlas duaning 2 taun titiang dados pragina, tumbén katur-ngatur ayah dadi pragina. Titiang berjanji ring Ida Betara ring ajeng, rahina mangkin duaning panitia akéh lah mangkin tiang ngayah berjanji tiang di ngigel sing nunas honor. Tepuk tangan dong niki. Tiang ngayah. Ajak timpal-timpal tiang ngayah mangkin tiang sing nunas honor di ngigelé, di suuné biasa gitu. Nggih, bé Ibu, ada ya pica kal tunas, sing ada nagih. Nggih, alian-alian kéweh mangkin, Bu. Terus terang niki, tiang nak dadi Gojek ba taén tiang. Dari api adané juk ngadep-ngadep online tuh ba taén, magenep-genep gaé taén jemak tiang. Sengak nak tua tiang jumah, pang makudus kan payuk jakané jumah, yén tunjel poné bes keras kudusané gitu. Nggih. Nah, jani pang sing liu tiang matur, duang gumi begrubug nih, tiang ajak timpal tiang sengeng cucuné Kak Retug uli Singapadu. Nih mara seken gamelan, Pak. Iki penabuh apa jero mangku nih putih-putih bidang nih. Nah, seken gamelan, nah, da getok bungut timpal panggul nih. Nah, tepuk tangan dong buat penabuh dua ini. Keren. Nih, main nih. Ais. Ayo. Slow, slow, slow. Itu asal ini. Ye. Inggih, tepuk tangan buat penabuh. Keren, luar biasa. Aduh. Aduh, inggih, inggih. Lantang sajan gamelan. Lantang, cara jalané dini srét kéto. Kadén cai baan cang di Denpasar Selatan, ngigel. Adi kéto. Di jalané suung. Man? Tepuk cang, aget tepuk cang ni paling ngalih pura. Begitu. Gus, Gus. Ijo dalan kéto, saut né cang. Engkén? Di pura, kéto. Oh, benah, benah betul. Cenik-cenik itu benah betul. Bo benah dong, bo ya. Engkén? Ai kenyat nanti. Tapi kan luar biasa nih, penonton luar biasa nih, Kio. Nih kompak-kompak penonton nih, pen nih pada penataan Calonarang luar biasa nih. Engkén? Kompak penabuh sebelah kanan, mapunduh penabuh. Penabuh. Oh, ané alit-alit cenik-cenik di muka. Di muka. Oh, ané ibu-ibu berasa ibu-ibu mapunduh dini. Dini. Oh, ini celana kéné leser-leser nih bawa bes anu mana? Engkén? Tujuh mana batasnya? Kenyang. Rematik. Ah, rematik niki. Oh, ini ibu-ibu riki. Oh, ini jegég-jegég mapunduh pan. Dija niki? Ini jegég-jegég mapunduh ditu, jegég-jegég ditu. Oh, dini mapunduh jegég-jegég. Oh, ganteng-ganteng dini. Oh, ini jelék nyebar. Woi, dini di pesalang ada nak jelék. Justru semeton ini dueg-dueg. Dueg apa? Merasa kén jelék lebih baik nyebar. Adi kéto. Yan mapunduh kan ketara jelék. Piawak. Lain bejelék, ben mapunduh kan. Tapi jangan berkecil hati ya, buat yang jelek jangan berkecil hati. Adi kéto, Meng. Walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Oh, hatinya baik, baik, baik. Hatinya baik, luar biasa ya. Apalagi tinggal cenik, cenik di muka nih. Oh. Engkén nih? Nih udang batik nih tepuk cenik. Nih Apa udang batik, udang songkét. Udang songkét nih. Halo Gus, nyada nih. Halo. Kamera, kamera, syuting, syuting. Ini keren saja, wih. Udang nih, Ci, wih. Kena lumpur Lapino, pengen udang. Adi lumpur Lapino. Serendang, serendeng gitu, Ci. Siapa adannya? Calon pemimpin nih. Ini adannya. Hah? Kutu. Ini adannya. Putu Eka. Putu Eka. Putu Eka, apa masuk? Tuh. Bo, kelas kedong. Kelas 4. Kelas 4. Cenik ya munyi ini kelas 4. Cang berpikir ya memunyi apa ngentut tuh. Kelas 4 man juara tuh. Itu. Sing man juara. Pertahankan. Awak, Ci. Tingkatkan. Tingkatkan ya, Putu ya, Putu Eka ya. Jangan berkecil hati walaupun sing man juara, jangan sedih ya. Adi kéto. Tapi karena cang yakin Putu Eka nih bani mawalih di muka nih mentalnya bagus. Luung. Benang kayak kelih pasti sukses nih. Dadi apa, Ngeng? Benang kayak kelih pasti ja polisi. Wih, polisi Indonesia. Aing. Polisi apa? Polisi tidur. Jawa ki baca. Men potongnya cara batu kancing tuh. Si cara luung kan nak nini blok itu. Sing ya luung tapi kan kenyataan ya tuh ya. Pertahankan tuh. Saja luar biasa. Ci bang orang adan perkenalkan diri. Matur. Bang orang adan. Bo. Dan ci nyén? Open. Open. Ya. Diki wénten sané mawasta Open nggih? Wénten. Ada. Wah. Oh, usahakan ganti banyak adan niku nggih. Adi ganti ada luung tuh. Open tuh artinya jelek. Adi jelek. Open. Open. Op dan pen. Op dan pen. Op. Op. Bahasa Inggris. Bukan keren. Apanya keren op bahasa Inggris artinya? Artinya kan? Mati. Op mati, pen. Pene? Mapempen. Mana open itu? Mati mapempen. Si menghina. Makanya jelek, Ci. Jelek ada, Ci. Adane jelek, lagi penampil, Ci, masih jelek. Jelek kan? Coba tinggal bok, Ci, ya. Bok Ci jering nih kan artinya istilah bok tuh on. On, wih. Nih bok Cine on, yang di tengah nih bok Cine blow. Apa ada? Makanya ndas Cine Pencing amah timpal. Jadi yang tiang kan perkenalkan diri nih buat yang apalagi yang bajang-bajang di sini ya. Mana yang bajang? Ini yang buka nih bajang nih ya. Oh, yang pakai kacamata? Ya pakai kacamata, pakai masker. Ih, cantik sekali. Cang demen pan yan ba cewek pakai kacamata, cang demen ba. Adi demen. Karena yang pakai kacamata tuh artinya orang tuh pinter. Pinter. Intelektual tinggi. Bena semakin dua gekne berubah sing kacamata kono. Kaca apa? Kaca spion. Ada yang ci motor. Men saja. Gek, halo. Dari sini? Ya, siapa adannya? Weh, siapa namanya? Oh, nama. Adan kuno. Namanya nyén? Tadi kedek nih kan nih. Namanya nyén. Siapa namanya? Nya, siapa? Keren adik nih. Nyén, nyén kamu? Cang suud jatuh nanya pan makanya cang galau 5 hari yang lalu cang suud sampai jani cang langsung berjanji. Apa janji dia? Dia langsung berjanji, cang kal berjanji sing taén nyak nganggo sandal. Sing taén nganggo sandal. Sing taén nyak nganggo sepatu. Oh? Sing taén nyak nganggo alas kaki. Udah gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Buat apa? Sombong, ci. Buat apa? Tuna ci potong né cara ongol-ongol makeplok kéto, ci galau. Ongol-ongol makeplok menghina, sing ongol-ongol makeplok kan. Apa? Talenan. Oh, aja makané cang galau nyén nawang dini maan tunangan. Dini ngalih tunangan. Ah. Do, do, dini ngalih tunangan. Adi kéto. Gumi tenget di Pesalakan. Adi kéto. Taén ci nepuk punyan biu mabuah nyuh. Wih. Wih, saja ci. Wih. Wéh, biu. Misi gedang ci. Wow, jén sakti ci gumi Pesalakan. Wih, jén basa kéné berarti rujak né. Wih, saja. Tapi walaupun orang ngelah ide dekorasi né, nah. Tapi walaupun kéto cang nak, oh, né bensik ci. Né gedang mabuah nangko né. Nangko buah gedang ci. Wih, wéh, né tawang cang né, né lebihan kedewan-dewan nak dini sih. Aja, né, né. Melajah keran. Né, né ngamuk di kerobok anda sih. Oh, né, né ngamuk di kerobok. Ampun, ampun. Né, pepotong né pasti saja. Kamera tolong di-shoot, dia sudah lepas dari rumah sakit Bangli. Wéh, di rumah sakit bisi kita. Woi, siap, wah. Ampun, ampun, né. Sing, sing né, sing beda. Masa sing né? Sing. Patuh warna kulit né. Hah? Ao. Sing, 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 sing. Tapi jani fokus, fokus. Fokus. Fokus, cang ndak ngalih tunangan dini. Seken aé. Siapa yang belum punya pacar di sini? Oh, ada. Icen. Ni, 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 Mbok, ni, Mbok, di depan. Ini bajang apa, nak? Mbok, naar saté sing matanjénan, Mbok. Mbok, sing matanjénan, Mbok. Naar sosis. Oh, sosis. Halo, masih bajang? Halo, masih bajang? Masih? Udah punya pacar? Udah, bénan suud. Ci awak ci baci bénan suud. Suud matunang melanjutkan ke jenjang pernikahan nganten, gitu maksud. Ya, ya, nganten, nganten. Nganten, apalagi mbok né kan aktif dini, ya mayasan sisya tepuk cang mara. Oh. Kenal jak penabuh, bénan kayang mbok nganten penabuh né urin magamel. Gratis, mbok kena timpal, gratis. Gratis. Jadi kenal jak beli jak dua, kayang gék nganten, urin beli ngigel itu. Oke. Maya. Sak gratis. Tapi bungut ci kadang ngayah, mai. Jadi ngayah? Aw. Ngayah? Ngayah. Oh. Seken? Seken. Ci ngayah? Ngayah. Engkén tuh? Ah, ngayah, ada pica kal tunas. Eh, sing ada? Nagih. Ci bas juari ci kéto. Udah cang juari. Yang tiang ten kénten, yang tiang seken. Yang tiang ngayah-ngayah, ten mikir honor, ten mikir sesari. Tapi yang untuk pragina dari prajuru wénten ya malebos, nggih, tunas. Yang ten ya wénten tiang jantos gitu. Bungut jantos, jantos. Pang nganti ada gitu. Tapi prajuru sampun nih masukkan ke hati nggih. Adi gitu. Malebos masukkan ke amplop wénten. Nih, pasti makaca. Tuh, apa garang nih ngaba Doraemon tuh sebenarnya. Apa masalahnya? Tiang kapesu sing nang mulih itu ibu-ibu tuh. Ai, ai. Sekan. Tapi ini mbok nih jaga aja. Hah? Jaga aja. Ini baju oranye nih. Ah, siapa adanya, Mbok? Ya, siapa adanya? Siapa? Dewi. Dewi punya Instagram. Polon ya, Polon. Follow. Apa? Follow. Follow Instagram AA ya. Cari Udi Sengeng. Ya. Kalau Dewi follow nanti Dewi tak blok. Follow back. Oh, tak back-back nanti Dewi. Pasti. Follow back. Pasti tak back, tak follow back. Follow back. Instagram. Ci lemu lengeh, ci. Men saja, tapi dah selamat, mayo. Gara-gara ci. Adi cang. Dah selamat, dah selamat, aget deh kéné. Engkén. Tukang bapang melantang, mau solah. Ci orang nyebut cang. Bo. Dija. Cuma ci cang meklo ngantiang. Ye, di umah cang dija. Di Singapadu, di Singuan. Tuh, bo. Singuan tuh cang ngantiang kok sekejap, sekejap matan saya diangkul-angkul ci. Tadi angkul-angkul umah cang icén. Ye? Ye, nén malu. Kuda umah ci mangkul-angkul di Singuan. Ci umah ci di Ubud, di Sayan, kuda misi angkul-angkul. Besik dini pesalak onyang, besik tu. Dini besik-besik. Besik. Beda, beda yang ngalih umah cang di Singapadu, nak aluh. Aluh engkén? Aluh ngalih umah cang seret, uling kangin ngalih umah cang ngidang macelep. Uling kangin ngidang. Uling kauh ngidang macelep. Uling kauh ngidang. Uli kelod ngidang macelep. Uli kelod ngidang. Uli kaja ngidang macelep. Ci sugih. Sing misi tembok. Bungut ci kada caci ngelah. Nah, prinsip hidup gitu. Engkén. Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Itu merekak. Merekak, merekak dah itu. Merekak, saja lu mau di Singuan merekak-merekak. Adi gitu. Cang paling lu beli banjar sing ngelah. Bih, niki di Péjén nak konyek, nak liu nak uning di Singapadu, pan? Ah, liu uning, liu uning apa? Beli banjar cang dauh-dauh né tuh. Ija ada beli banjar. Man? Dauh-dauh né rompok tuh. Bé dini cing walek beli banjar cang rompok. Tak tahu. Ten rompok nika nak beli banjar cang nak mara suud ngabén, kan nu benyah gitu. Mara suud ngabén cang. Eh, jumah cang pos kamling adané itu, Ci. Mara suud ngabén nu benyah koné mabenin. Bé seken, eh? Suud ngabén cang. Ngabén udiang. Ngabén masal. Cika ngabén. Bola, bola né. Jak kuda? Ajak 45. 45? Ajak 45 orang. Berapa tahun sekali? 4 tahun sekali. 4 tahun sekali? Satu banjar. 45? Wow. Nu kalah ci jak. Di Sayan to. Nu kalah ci jak gumin cang di Singabadu. Kalah engkén cang? Gumin cang aben masal terkeren seluruh Bali. Sekali. Au. Ajak kuda? Jak pitu. Jelema lengeh ngaben masal apa jak pitu? Iya, cang bangga, cang aben masal 5 tahun sekali jak pitu ngaben, berarti kan 5 tahun sekali pitu kan mati. Berarti gumin cang sehat-sehat. Ci 4 tahun sekali 45 mati, berarti gumin ci grubug. Wih, gumin cang orang ci grubug, weh. 4 tahun sekali 45 mati. Cang jak 45. Ah? Men ci jak kuda? Apa, eh? Nak mati ngaben. Jak pitu? Ngaben masal apa jak pitu? Jak pitu, bo. Bungut ci. Men, engkén sehat gumin cang, eh? Apa sehat? Men engkén? Banjar ci jak kuda? Banjar cang, eh? Ah? Jak 27. Yé. Bungut ci to banjar apa-apa to? Cang sing ngerti, terus terang niki banjar tiang di Singgahan, cenik saja né 27. Cang pikir né banjar apa grup WhatsApp né gitu. Bedik saja né, kok delete cang né kok. Hei, delete. Apa muda aja dah, jak kuda? Jak kuda? Jak 17. Makanya sing nganten. Pang sing punah pemuda aja. Ayo deh. Tapi tenang, Pan. Engkén, engkén? 2024 beli banjar tiang kal mabenin. Sekali. Au. Sekali. Mabenin beli banjar tiang, eh. Wih, adi keren kéto di. Yé, maan bantuan. Uli ja? Uling di pusat Jakarta. Langsung dibantu oleh delegasi dari negara Jepang. Seken niki. Oh. Uling Jepang, teka bantuannya ke banjar cang, eh. Wih, keren. Yé, berbentuk mata uang Jepang. Apa to? Yen. Yen engkén? Yen payu. Tilah ja pos kamling. Nah, ini ada caleg lepas kapat sik cang. Ada caleg. Ada. Ada timpalé. Nyén? Calon. Eh, calon mantan. Mantan, gitu. Ah, Lola. Wih, ya nu ngigel. Ngino. Nu inget ngigel. Nu coba takon. La. Ih, coba, La, La, La. Ih. Lola, Lola. La, mai La. Yé, Lola is back. Brekele. Brekele, Bela. Lola, yé. La, Bela. Yé, dulu tepuk tangan dong niki buat Lola niki. Bang semangat, yé. Yuk, kencang, kencang. Cara dangap-dangap lah sih. Pecel lele. Oh, oké dong, kerauhan nih kok. Gumi grubug. Wéh, koné. Orang pesu, coba gumi grubug. Wéh, La, La. Apa La, La kadén ci kuluk nih? Ngomong petel ci pergi mara mentik, La, bungut ci. Wéh, ci ujang kasar-kasar. Ngomong ajak cang, nyén nih. Nyén? Mantan DPD nih. Wéh. Bungut ci La. Wow. Kada cado dengan saté di ci. Adan ci nyén? Yén ipidan cang ngigel jaman pidan. Oh. Brekele. Bria, gitu nak kedék. Jani? Jani brekele. Sing anak kedék ci. Boy ilang banyol cai. Sing nu kesiap. Sing uli aci kalé na kendek uli. Wéh, wéh, ci. Au. Sing ya kaléna. Apa sing? Ya mulih. Karo sing mau balik. Wéh, men ci udah kasar ngomong ya, mara kenyat-kenyat. Bungut ci dé lak-lak. Wéh, adan ci nyén? Nyén? Lola. Bebener, yan adan ci Lola, yan ia ngaukin ci mula lak, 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 mara kéto. Gumi gerubug né. Gumi gerubug. Dija adané né? Cang uling Surobo uling ada 2 bulan cang bali ajak jero bendésa mulih cang. Oh. Oh, ci udah ngalih ci tersangka apa engkén? Ci milu judi. Ada ba ping 4, ping 5 ba ngidih kopi umah cang. Oh. Wow, lakar ngalih calonarang kan ping 5 ngidih kopi to. Wih, nyén to? Jero bendésa main voli pidan. Ané ngubuh-ngubuh kedisé di Bali, ragané. Oh, nak magaé ditu sing udah pokok. Kadang ci nak hobi, kadang ci nak magaé to. Engkén dong, ten kiap dong. Oh, Lola jani demen ka dadong-dadong lah. Bé mara ci jani beduda. Wéh. Beduda, duda, kéné beduda. Oh, katanya beduda. Ci cang tukang urak. Berarti saya ngidang kéné. Baju anyar, potongan jangkung, uli Gianyar, plai bang bangkung. Baju anyar. Duh, kéto nah kecang nah. Man ya sing kéto di kéné nah gending nah. Ané, apa? Bungut. Minang Cina, Minang Suang, Minang Cina, Minang Suang. Cang demen cang dan di man ngayah dini tumbén cang man ngayah dan dini. Saja. Di Péjéng. Péjéng. Au, di pura Dalem Prajurit. Saja. Ih, luar biasa. Wih. Di Pesalakan. Au. Pidan ci dugas pidan ngigel-ngigel tan ci mai. Bosoro telung tiban mesti tan ngigel-ngigel. Tapi lah, jani ci kan bos sing nu di Ning cang adakang méjepan pang jam 4 suud no ci. Karena apa? Méjepan jam 6 pang harus di bandara, cang terbang jam 7 tiket cair. Ci kija? Hah? Kai kija? Ngalih mamak baru. Ah, ci ngalih mamak baru? Hah? Ngalih mamak baru? Ai, ngalih gaé ke Sulawesi no ci. Saya oh, cang Sulawesi. Cang bangong cang kéné, Lola, ci kan uling pidan dadi pelawak, open. Ah, né lima menit. Open tuh dadi pelawak gara-gara ci dadi pelawak. Cang dija cang ngigel. Penggemar Lola. Dija cang ngigel mapayas ya di belakang cang. Beli, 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 beli. Ajain cang ngigel beli. Ajain cang ngigel. Oh, dadi tas kéné tuh. Ah. Demen cang. Oh, Lola dadi pelawak, open milu dadi pelawak. Baru dadi pelawak. Penggemar. Open, oh, Lola dadi pejabat, open aktif di partai. Aktif partai. Partai. Jadi Lola bo cerai ci bendan. Omong, kan pang patuh. Adi cerai, kan pang patuh. Ini, eh. Éngkén lah. Tuh luung. Yo, anu, yo, jelék. Tuh madan menyama luung. Menyama luung, éngkén? Ci kan merasa menyama jak cang. Oh, cang mau penggemar ci. Yén cang demen bayun cangé, ci demen. Ma. Yén cang sebet, ci sebet. Oh. Jani kan cang beseng ada nyén né. Hah? Orang sini main lepok kan né. Wéh, kada ci apa silih-silih kada ci motor. Cepok gén. Bungut, cé. Nyanan besuud luyang aja. Wéh, lah. Eh, lah. Ci jelé-jelé kéto épen. Apa? Bang. Bang. Eh, ci ajak dua né pegawai bank. Bang. Ci aja kurang timpal to. Ijo mamak jang jumah né, Mak. Oh, Bang Tai ci ngenah. Ah? Di stasiun TVRI Pemersatu Bangsa. Ah. Media Pemersatu Bangsa. Jadi semua ada TVRI HD. Oh. Kedap-kedap ada cang, saya mau balik. Éngkén. Ini. Yang nah, éngkén, éngkén. Igis dia ngeblok, keras sih ngeblok no. Eh, gumi cang cara jani bono ci. Con Covid. Oh. Cang berpikir apa dik jemak gaé kéto kena cang. Ci bisnis. Au, ci gaé apa né? Cang berpikir cang. Ah? Apa dik jemak gaé kéto kena cang. Bisnis. Waktuné pas taluh malut ci. Taluh bébék. Tahu. Ci bisnis kéto. Tahu ngaé cang bisnis. Apa? Bisnis segala. Di muka umah cang jangan cang plang. Tulisan. Jual telur bébék kéto cang. Jual telur bébék. Oh, puih. Lais. Lai liu nak mau belanja. Bah kéto bén cang. Puih, kéngkén carané pang nyak perusahaan cang ngedénang kéto. Meningkat. Oh. Éngkén carané? Ganti cang platné no ci. Apa? Pang ngedénang perusahané jual bébék. Oh, ulih taluh bébék. Oh, ngedénang perusahaan. Nyak luung, nyak luung. Oh, begitu biin cang kéngkén pang nyak ngedénang perusahané. Oh. Ganti cang plakatné bén. Apa bén? Oh, jual kandang bébék kéto cang. Oh. Oh, kandang mara bébék ini kandang jadi. Ngedénang bén. Berhasil, berhasil. Berhasil. Mula cang nasib luung. Luung. Begitu biin ganti cang kena cang pang nyak ngedénang perusahané. Apa jual ci? Oh, jual tanah kéto cang. Be kandang bejual. Jual tanah, tuh. Tuh gulung tikar ada. Be telah ula-ula ané no ci. Né cang be cang telepon jak mémén cang. Oh. Ci ja ngoyong. Cang di ngoyong di Badung. Hah? Au. Umah ci asli né ja? Cang di Klungkung. Di Klungkung. Au. Saya tahu aja munyiné kenyat-kenyat kéné Klungkung. Oh, Klungkung aja. Munyiné kéto wat bongné kenyat-kenyat kéto. Patih ké basangné. Kadén ci jelék. Oh, oh, bungut ci. Sabar ci, sabar. Yén nak di Klungkung ngomong, kaki ja, dédé kaki ja, meneng kaja nekak sepéda, seken, yén cara cai uling Singapadu. Bisa 3 bulan sing berangkat-berangkat ngorta jak cai. Adi kéto. Men cang mau, dé kaki ja, né meneng kaja. Negak péda. Bisa 3 bulan sing berangkat mapetau no ci. Tuh yang, tuh Gianyar pada umumnya yang di Singapadu sing umah cang béda, di Banjar cang béda. Engkén. Bahasa sik cang tuh kéné, singkat, padat, dan tidak jelas. Kéto bisa tidak jelas. Modélé ci umah cang melali, tepuk ci mémén cangé. Mémé, sengeng dija? Oh, sengeng di Lenjar tan likul. Artiné? Di balé banjaré beten bali kukul. Oh, adi singkat kéto. Singkat, padat, dan tidak jelas. Singapadu. Singapadu tuh. Eh, cang di Sayan lén. Ya di Sayan né kan. Eh, lah di Sayan tadi kasih. Oke, oke, di Sayan. Beli nasi. Oh, beli nasi. Béné léneng. Oh. Béné léneng. Bu, Bu, beli nasi, béné léneng. Jukut dah trotoar kéto. Wéh. Sing. Men apa? Béné léneng pisahan. Oh, pisah. Béné nasiné dini, béné di Banyuwangi kéto. Sing ngerti léneng aniang. Tuh lawak tahun 70. Nu banyol aja. Ah, man ci kén bahasa ci ditu. Ci di Klungkung aja, lusuk daratan aja, anu lén, oh. Yang Klungkung kéto, silih ké coloké. Adi kedék cang dadi pelawak jani dah. Cang nepukin goban ci, cang kedék cang. Cang nepuk goban ci kedék, bok ci baru soal. Bok ci. Jani inget nah raga ada di Nusa. Majaga-jaga. Saja. Raga dini ada di Griya Sebok. Kéto satuané. Saja di Nusa Penida. Gumi ora kéné. Bogonjang-ganjing. Bogonjang-ganjing. Oh, Salon Narai. Hao. Kéto satuané jani. Kéto. Dini di Griya Sebok. Hao. Gumi grubug. Hao. Asal bo grubug kéné guminé, méjap luluk beteka. Hao, belum kéto. Masa cara aja apa SpongeBob teka? Adi sing teka ya. Nah, majaga malu. Hah? Majaga dum gaya. Lah jaga majaga. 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 Gumi grubug cara jani. Ah. Sekonen menyap lagu man tugas masih ya. Man tugas kemo ke Klungkung. Sing med-med nyama kelah ngalen ané madan mati. Saja lah. Kéngkén cara jani nyaga né biuta né. Majaga, iraga né madan nu seger, yén ané bagian kangin, cai. Ya. Né bagian kaja, cai. Oh, gitu. Ci. Cang dadi klian, kauh kelod cang lah tugas. Oh, nah, itu pun cocok. Nah, ci di tengah malu ngoyong ngontrol artinya. Nah, majaga, majaga. Lan jalan. Jalan. Majaga, majaga. Yang ada nih mencurigakan, lapor. Bani sing liak muni galang gumi ya. Angin nawang. Wéh. Kéné, Bo. Uling pidan kanti kat jani. Iken. Calon arang, wah amonian wén. Adi gitu. Asal bong orang gumi grubug, majaga-jaga, celuluk apa teka? Cen. Oh, teka. Tuh, nak cerita sing tepuk, nih. Kéngkén aja sing tepuk, bes teka tepuk. Nak cerita sing tepuk. Nah, ceritanya sing tepuk nih. Sing tepuk. Oh. Majaga. Majaga. Jaga. Yén cang nepukan ini, ngai kodo. Sing ada unduk, uluk nyacak maluanan. Ada celuluk lagi nyacak, sakit bodi. Konen tepuk. Nih ada celuluk balas dendam nih. Wéh, nak konen tepuk nih. Wih, ada celuluk jeneng nasi celuluk telur asin, Ci. Abu-abu celuluk telur asin, Bu. Tenang, Ci. Oke, oke, carane. Iraga né madan di Nusa. Hah? Tatadan ané madan uling puri. Puri. Ah. Uling Péjéng. Raga uling Péjéng pidan jani dini raga di Nusa. Di Nusa merantau. Saja. Adan ke gumi anaké. Saja. Iraga harus seger bayu ai. Seger. Semangat. Semangat. Nak meli gumi anak, meli raga benah-benah, kadang pelih kena. Saja. Saja. Jadi di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Saja, saja. Saja gitu. Makanya ci cang harus menjaga jani. Bener, cang ci dajan-dajan. Ci dajan-dajan. Yén cang nepuk, pang kodo. Pang kodo. Yan ci ditu ngajarang ada tepuk ci soléh-soléh, apa orang ci? Cang. Cang orang mobil gitu, apa jawab ci? Oh, cang orang mobil Willys. Willys, berarti open tuh. Selain Willys berarti musuh. Musuh. Yan cang mai mobil. Cang jawab cangé Perosa. Perosa. Oh, sengeng berarti. Sengeng. Wow. Lola ini mobil. PW. PW. Wow. Selain tuh jak musuh. Musuh. Tuh. Oh. Willys, Perosa. Perosa, PW. PW. Oh, nah. Jalan, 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 jalan. Cek, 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 masih ingin mobil, mobil. Perosa, Perosa. Oh, cang betul. Wéh. Cu jangan eling. Cukup ngorang PW monto kan. Adi ci ngeling. Ija mobil PW to? Cukup ngorang PW adi ngeling ci. Tengah PW sing misi bok dot ci. Aduh. Pak, coba alih, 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 alih. Nah, ci, ci dini, ci dini, Pak. Nah, nah, nah. Lola, cang, cang, cang dini, cang dini. Saja, coba, coba, coba. Mobil. Wilis. PW. Mobil. Ah, Gojek, Gojek. Iya, ada Gojek. Cara helm Gojek, ci, helm Gojek. Adi Gojek. Mun cara helm Gojek tu bocah. Cén. Dini mara, dini, dini. Dini. Gila aku ya. Dini. Wah. Wéh, nyelap ci kéto. Né apa ci nyelap ci? Bé, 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 bé. Ci uluk-uluk ci penontonné uling dunia tepuk cang. Wéh, nak ceritané kéto. Pang serem, pang serem. Dia uluk-uluk ke zaman jani nak makejang pada ngerti, cang tepuk-tepuk ya orang kéné. Cerita serem kéné. Ih, ih, takut, takut, takut. Gitu. Ci nanya ci jauh. Eh, cang. Mari. Coba ni. Eh, lihat malu. Wah, eh. Eh, kan. Gidatné patuh. Eh, jangan. Cara dia ulik pidan. Dia ulik makeledan tu. Eh, di TV sensor-sensor kidik nggih, pas yang keras nggih. Bisa sensor déh. Sing engkén. Sing engkén. Héi. Mon-mon yén kéné. Suwut drama, suwut drama. Suwut drama. Wut, wut, celuluk kita menék batis kita, no. Wih. Wih. Héi, takon. Gedé, gedé luluk. Gedé. Menékang batis luluk. Né tumbén cang nepuk luluk gedé-gedé kéné. Takon ya. Nah. Wéh, nyén nyi, nyi apa ci sebenarnya né? Cewek apa cowok? Wéh, katos tuh, sakit tuh, sakit tuh. Wéh, sakit tuh. Wah, né sing celuluk nyajang né no. Cang jejeh, jejeh cang seken jani ajak celuluk ci. Wéh, nyén nyi, nang ujang nyi mai petang-petang. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Eh, santai, santai, santai. Baju anyar. Héi! Lah. Engké maksud ci? Ci apa nyi né? Nyi, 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 né nyonyo né ngelénténg, né, né nyonyo, né nyonyo né. Oh, nyi. Né, né nyonyo, né sosis, oh. Cewek né, cewek. Rasa mangen-angen sira. Nyi. Ci dadi apa? Patih. Dadi patih kena ci, eh? Ci, wéh, biasané ci, gitu calon wéh, orang otak ci konslet deh sing. Bén drama, bén patih. Mai, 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 mai. Come here, come here, yes. Mas, friend, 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 friend. Bani ci lah. Hah? Bani ci. Oh, biasa. Engké maksud ci? Wéh. Wéh. Wéh, lah, lah. Wéh. Basang, basang panas né. Ujang. Ujang ci bani kéto di. Gisiang, gisiang naé, cang. Wéh, peluh ci. Koné ci wanén, koné ci wanén. Ci sing gisiang ilang wanén, cai. Peluh ci, ai. Héi. Yén seken ci wanén, yén seken nyai wanén. Lawan, lawan. Yé. Ci nang lawan. Men cang sing bani dong. Nah, nyén adan nyé. Oh, oh, batuk ya, batuk, batuk. Virus, virus, di komik aja, di komik aja. Ambeh. Minang sina, minang suang, minang sina, minang suang. Celuluk mati. Gaul lah tu cokordo. Celuluk mati doan. Héi, celuluk cokordo. Wéh. Celuluk. Doh. Hah? Doh ora cokordo. Tumbén. Cokordo dadi celuluk né. Dong orang celuluk cokordo, orang ini nah. Eh, cokordo celuluk. Ci patuh, ci tadi patuh. Sorry, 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 sorry tuh. Wéh, nyén nyi, nang ujang nyi mai. Apa maksud tujuan nyi né mai né? Apa alih mai? Nyén orang mai? Nyén nyi.